Sije benne bhei bon lok, je phul bijodin, iyen olode Chhatarpur metro station. Te jangotte mui ikkunu olode ekko Cambodian Buddhist temple age, sen ekke bere sa olode. Baccho hi banadon so, town-ot arrangement. Baj, baj, baj. Bana baccha baj, bacche banadon de ai. Town-ot mela tela, pandal tela banadon se light, ha? Ei seri. Te suk pilung ibel. Ei Cambodian style Buddha mondir. Dangubi jiya hoye de more. Ei iyot. Ei mondir bo so, Buddho murti bo. Te indi gate. Wow, iye so Cambodia style Buddho mondir. Iye lega age. Bhei bon lok, mui 2017-ot Cambodia jeyonge. Cambodia rajdhaniyan capital olode Phnom Penh, sidu jeyonge. Thik age, te sidu Buddho iye agon, sigun tomare degem mui, se photo-un. Te Buddho mondir, iyot ekko murti, te undi ekko murti elo. Tara hub dole guri bajan, tara ekkunu gaan bajadon, Cambodian gaan bajadon. Hub dole guri palonne tara mane. Amajon tara ekkan dej. Ama Chakma undo sidu iye gurinei, iyen dol age, thik age. Te undi tara hiju than parapang, tara mane Cambodia-ttun mile morot than parapang. Jine nahi beranni. Indi Buddho pujo pelanne parapang, indi arrangement age gurinei. Ebe Buddho mondir-o. Chhatarpur metro station-ottun adi ele olo 5 minute. Indi mujungedi ekka hajor hajor age, hintu bek thik age, dol age.